Kompletá e di nuebe edishon di Formashon Sosial e asina yamá SVT. Hopinan ta haña guia i ta siña balor, norma i rèspèt pa otro den un otro programa ku por sirbi pa kambia nan bida. Na momentu ku ta finalisando e edishon number nuebe aki di e disiplina, ya tin preparashon pa e próksimo etapa dentro di seis luna. Ta despues di tres siman e hobennan ta bai kas bek. Awe mayornan tabata presente pa mak mei haya informashon tambe di birou di kada lidernan tambe di Arumil ku ta traha ku e hobennan. Kiko tur a pasa durante e prome tres simannan. Tambe e hobennan a haya chèns di duna un demostrashon kiko tur nan a siña, kuminda, den mondi, kon el a bai ku tur eseinan. Dus hopi kontento, hopi satisfecho pa wak e mayornan presente. I tambe grupo e nuebe, bo bisa mayoria di hobennan a keda. Esei ta e parti positivo tambe, pasobra despues di prome tres simannan semper ta e parti mas moeilijk di e prome trayekto di e proyekto. Dus ya, mi ta kontento kon el a bai. Ta tremendo, un tiki duru, pero e no ta imposibel, no. Manera nan a siña nos, despues di e yobida duru, solo ta sali bria. Nos a bai mondi, cual bivak, cual ta un experiencia hopi tremendo, siña konan ku Nos no tabata sa eigenlijk, ami persona no tabata sa. To nos ta hasi kona manera por ehempel lesa mapa, traha ku kompas. Ta un tremendo un eksperensia hopi úniko i tremendo. Tin hóbennan ku en bèrdat ta trata kaba i tin di nan no a bai tantu positivo e fonan i awor kinan nan ke hasi un kambio i nan ta wak tambe ku awor kinan nan tin nan tin un yu i dus e parti responsabilidat tambe ta hopi importante. Dus bo ta haña tambe nan ta bin tin ora un tiki mas madurá, un tiki mas bo bisa ku E gana pa hasi un kambio den nan bida. E teamwork ta algu ku a bai hopi bon. Ku mi no a mi ta ke traha riba esei di mi mes, ku mi traha ku otro hende, no? Siña traha ku otro persona, a siña tambe traha ku riba mi mes, ku disiplina, kontrolá, dominá rabia, pasobra no ta tur hende ta mesun kos, pero bo tin ku siña traha ku tur hende si. Anto no ta tur solushon ta semper ta problema, bringa, kon anto. Esei nos a traha riba dje cual ta un el bai hopi bon. So bo ta siña traha cu diferente caracter kinanan na un moda unico. Berdad, e prome tres siman ta esun parti mas dificil y nan ta nan tin hopi tempo tambe pa sinta pensa nan bida, mayornan con a por ta nan a trata nan mayornan y tambe tin tin hobennan tog cu ta bisa hopi gustuma cu nan mayornan of famianan, dus nan ta haya falta. Ora nos ta bishita nan den mondi, ambos mondi nos a bai, ami cu trata social Lorena nos a bai den mondi papia cu hobennan. I nan ta punta spesifik si mayornan a yama òf nan tambe ke sa kon ta bayendo na kas, por ta tin tin mayornan tambe malu òf algu asina, dus nan kier tin tòg informashon di e fone i e ta bunita pa wak pasobra ku en bèrdat tin hóbennan ku por ta a struggle hopi pero semper nos ta bisa mayornan ey awo kinan e hóben ta positief bezig, dus influensa esei tambe. Dus bo ta wak tambe, hopi mayornan ta hopi emoshoná tambe pasobra ku nan ta wak ya kambia, bo bisa di uitstraling mes di e hobennan ku nan ta hasiendo un kambio. E pisá ta ta e falta di mi yu, kensei ta ta promé tres siman ko, pero E bijzonderhedennan ku sa ku bo ta haña na kas, no? Ke men na kas bo ta vrijwillig, bo por disidí ki ora bo ta lanta, bo por disidí kon bo ta drecha bo kashi, bo por disidí kiko bo ta bai hasi, bo no ta traha, si bo traha, pero kinan no, kinan tur kos tin ku pasa manera nan bisa. Anto si no pasa, tin un konsekuensia presente, e konsekuensianan por ta duru, por ta pisá. Nos ta kumsa eigenlijk na augustus ku un grupo djes, dus ya kaba nos ta hayando mayornan ku ta yamando Of hobennan tambe ku ta informando pa e djes grupo. I semper tambe nos tin un hobennan ku ta bin inskribí, por ta nan ta yòn ainda òf nan ta bezig por ta ku un opleiding, bijvoorbeeld aspirant. Anto nan ora ku nan kaba, e hobennan ku ta kaba e aspirant opleiding por stroom in pa ku e parti di sociale vorming. Dus semper bo bisa ku nos ta semper den moveshon pa ku parti inskripshon. Dus augustus nos tin planning pa kumsa ku e di djes grupo.